Te iwi e whai ake nei ko ngā whakamārama mō Tāwhirimātea āpōpō, huri rawa ake ki ngā rohe āhua kāpuapua ki Ōtepoti me Te Oha-ā-Maru, engari ērā atu rohe o te takiwā o Murihiku, he rangi pai huarere kei te haere, waihoki ngā rohe o tēnei taha, paku uaina a Whakatū e ētahi wā hei te ahiahi āpōpō. Ā, ki tēnei taha, kōmaru hoki ki te tihi o Maru āpōpō, ērā atu rohe, rangi pai huarere, kōmaru anō hoki ki Kaikoura, 22 te pāmahana teitei. Whakawhiti i te moana o Raukawa, nā, ki ngā rohe mai a Whakaoriori, tatū atu rā ki Tūranganui-ā-Kiwa, rawe ki Te Matau-a-Māui me Tūranga, Whakaoriori, me Tāmaki-nui-ā-Rua, ā, i ētahi wā ka uaina kōrua. Paki ki Te Whanganui-ā-Tara āpōpō, he ua ki ngā rohe o Taranaki, ā, tae atu rā hoki ki Te Puku o Te Ika, ā, kei reira anō hoki te ua ki roto o Taumarunui, Taupō-nui-ā-Tia, tae atu rā ki Tauranga. Whakatāne he ua tāmutumutu noa iho ka whakapōrearea i a koutou āpōpō. Ā, kei konei anō hoki te tū a ua e mahi ana i tāna mahi e kore hoki e mao atu i roto i te roanga o te ahiahi.